Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, no ces phooj hnub thiab Yij nkawd tuaj. Tuaj phooj hnub. Tuaj Yij. Ua li cas no koj mus ces muaj tag npaum ko na. Ua rau nws phob zov, nws phob zov wb mus rau wb rau no. Yog qhov tsis keej yog neb tsis pub los av neb coj mus nyob nram Vias Nrog na. Yog mas me nyuam keej ces yeej cia rau av me ntsis kom nws ua nws siab thiaj li keej. Txiv laus, ua ces hnub no nej yam tsheb tsheb tshiab no nyab. Peb tus me tub txuj coj mus ntxuav rau lug. Ces tshuav kiag lub tsis muaj tus xav caij. Peb caug tag mas ntxuav. Tsis tuaj los? Tsis tuaj. Wb tseem noj tshoob noj plig tas wb mam tuaj. Luag ntxhi niaj hnub tuaj. Kuv, luag ntxhi niaj hnub tuaj. Ntsia. Tag kis no mas npaj lawm cia tuaj puas txog. Leej twg tus ntxhais na? Cas koj quaj? Muab tso rau av kiag. Pais lawm tsis tsawv tsis tsawv. Zoo siab poj hnub thiab ib tug nkawd tuaj txog. Cov keej thiaj noom lawm, pais. Nws xav pais nws pais lawm deb xwb. Sab tes mas dub tsis dub li os me mos. Coj pais ntxuav tes. Koj cas tsis muab rau quaj. Ntws chim heev. Ua tag twb nyob no lawm me pw os. Nkaus kuv twb pom niam los mus hauv txaj niam twb los mus kaw hov rooj na. Nyab mus ua hauj lwm. Tsis qab. Pais hais pog tias, pais hais koj pog phooj hnub tuaj no pais. Yog nrhiav lawv tsheb na, hais kom khoom hais khoom nyob txheej rov caj lawv tuaj mas yog. Los, hnub nkawd ua cas ib tug tuaj koj niam nkawd ho nyab kheem nkawd ua ib tug rau faj. Lawv yeej aus tsheb pab kauj thauj, puag pem kuv phob nkawd qha ces yeej yog tsheb pab kauj pais ces thiaj yeej laib ha. Cab pem yeej laib tsis deb tsawv. Deb tshaj. Tab sis yog cab los no nqis nqis hav. Koj hnub koj hu rau koj tsab los koj hu rau los mas tuaj. Kuv tsis tau hu li os, tab sis mas wb hu, wb hu ces kuv hu, Nag kis, nag kis wb mam tuaj. Ces nag kis, ces yog tias nej npaj los tuaj ces tsab tuaj hauv thiab los. Hnub no thib rau ne. Nag kis, nag kis wb mam tuaj. Ces wb tias wb noj tshoob rau wb mam tuaj no ho. Lawv muab nco ntev dhau, lawv tsis pub wb tuaj los wb tuaj wb twb tsis hu qhia lawv, ces muab nyiaj rau nyab ej khaws cia muab pib cov ces kuv cia tuaj kuv tau hu qhia lawv. Tias tsis pub tuaj li ntag. Ntev dhau, lawv tuaj puas ib noj puas ob ces yog tuaj cuaj noj 10 no ces wb peb mam tuaj ua ke no, noj tsuag tag peb mam tsaus ntuj no peb mam tuaj no, tab sis mas lawv ho muab nco deb dhau ces ho tos tsis laib. Lawv tias noj tsuag tso mam li tuaj rau Koj me cas kuv yeej tsis pom koj me tawm na Npam Tub. Koj me ua dab tsi na, koj me tua nkees li koj tus los mas. Tua nkees li, dab tsi ne, koj tus aib los hais los, me tua nkees. Cas neb tuaj mus saib Vaj mus nkaus lub tag kis mus tsev. Los hnub txhob xav ces yeej laib ywg xwb ntag. Vaj ne muaj maj tsi os, muaj rau qhwv xwb. Neb tsis muaj sis nyiam muaj na, neb tsis nram vaj na. Ces muaj tau, muaj tau. Ua thaum ntawd ntau dua. Ntsuab vog tid. Kwv tij nag hmo tsob moo nej mam los. Paub li. No mas nej tseem nyiam tsuag. Yaj thiab es poj Yooj Mim nkawd quav ces los tsis laib li ho. Nkawd tsis tau mus dua mus has los zem dhau yog. Es poj Yooj Mim thiab es tus nyab nkawd tias kom coj nkawd pais lawv tau pais dua no na. Txog pem ces dab tsi ne, niag poj qhua thiab niag kuj nyiam ntxais tias peb mus ntawm Nplog ntawm qab av pob ntseg npua ntawd. Nej tseem los ntawd thiab? Los tias kom peb los ntawd, peb tsis muaj nyiaj peb mus pem, peb yeej nrog lawv tam sim ces peb ho haib tshaj lawv ces peb thiaj mus peb pem cog lawv. Nej ntshe kom mus coj mus nej los. Neb tas tsis xeem ne. Cov me ntsis. Them tas lawm tab sis mas twb tsis tau xav lab nyiaj rau. Tuaj mus koj. Peb tuaj peb yam nqa ntau los hnub. Koj tsis pom peb pais nram tsab lawv ntxias nqa kiag ntxias lub thawv phib xab loj loj mus cas. Ntxias lub tsam loj tshaj yawm txiv lub. Neb yuav tau pais tsev no los yeej tsis mus li. Tsis nqa pais cas. Nej koj tsis pom no mas tais kaus tias, koj ntshe pab tod na, me dim, nag npau tas nyuam qhuav tuaj mas lawv tias, Cas tuaj txog pem no pom peb cov tub cov ntxhais coob ne yom, tam sim no ua las voos heev kawg os yom. Tuaj txog ntua ces cov ntxhais Hmoob cov tub tuaj los tus twg tus tiav tuaj no ces ua yooj yim cov kom peb cia nkag mus hauv no yog hwm thiab tsis nkag. Mus hauv ces txog thaum hauv los pom peb yuav luag los ntawd ces Phooj Ywg Mim los tsev yuav luag hwm xav maj hais peb tsis kam los tsev ces yuav hwm xav maj mus thauj kiag me nyuam pem zos rov qab tuaj peb thiaj li nyob tsaus ntuj ntawd na. Ces Phooj Ywg Mim los tsev ua ntej ces Ntxwm Yaj tias pais kiag hauv ib pliag no mam los mus tsev ces peb thiaj kiag hauv ces luag tsis ua piam. Ntxhais koj muab tsis ua piam no. Ib pliag peb saib pom peb mam ces ntxhais. Nej lom zem dua. Txiv Yaj lab nus nkawd tsis nrog neb mus neb chim siab. Lawv twb hais tau tas ces tab ntawd. Ib pliag no mam hu rau. Kuv twb rau nws tias yog nws yuav tau kom tuaj txog peb mam hu ces kom nws tuaj nyob tim no tais, yuav tuaj txog ces thiaj li tab sis nws tias tuaj txog peb mam hu rau. Koj tsis mus kawm ntawv los? Kawm ntawv. Tau laib kawm yog? Tsis tau laib kawm yog? Hnub no laim muab laim. Koj tso phoj hnub no mas koj nco tus no tsheb swb tsheb los. Koj nco phoj hnub koj nco tam sim ua sab tes ntawd na. Peb tus me nyuam kheem no mas heev tiag tiag li os. Thauj tais ntuj, luag tej cev luag tej ib tug yus mas niam tsa tes. Koj tsis xav npaim dim yog laus. Los li, koj tsis pom yog laus. Koj me noob li as, me ab li as. Nco ntsoov nyuam qhuav cheb tsev tag na. Nyias noj nyias li nyias khaws nyias na. Cov no thiaj li faib txhua, cov no tuaj ces txhua txhua. Ua feej, lawv thiaj tsis tau cev rau yus los yus mas cev tes ncuv txais nkaus yam mas yom. Yog tab sis yeej nyob ntawm tus me nyuam thiab. Tej tug me nyuam nyaum nyaum ces yeej txiav nyuaj tsawv. Quaj dhau ces yus ua tsis tau cas. Nyias tso nyias nab ris na. Koj ntsia los thov tom no no ho. Neb tsis hu rau luag ntxhi, luag ntxhi txog twg na? Ntsuab xiab. Hu rau he. Tus twg tus tsis kam hu. Peb tus niam laus luag ntxhi ntawd mus tav no tsis tau tuaj li, tuaj ib zaug ntawd kiag yom. Tuaj ob zaug. Yawm txiv tav no tuaj ob zaug. Ib zaug thaum nyuam qhuav pais tsis ntev ces tuaj ho. Ib zaug ces thaum hu ob feeb plig tuaj. Ib zaug thaum lub 3 hlis, tuaj ib zaug thaum lub 3 hlis, tuaj ib zaug ces thaum lub 2 hlis. Thaum lub 1 hlis. Npam luag ntxhi tuaj ua plig koj tsis nyob yom. Ua, ua, ua. Puas tuaj tsis tuaj na, puas tau tuaj na? Tag kis mam tuaj los yeej laib kawg, tsis tau npaj tsis li. Luag ntxhi mas dag dhau. Xav tias ntshe koj twb tuaj txog ntawm uas Nab no no tsis tau txog thiab. Thiaj nqua nrog Hli niag thaub tham. Ua ntawd mas, tag kis mam tuaj yog tuaj. Hwj Koob, hlob Lus hais kom Hwj Koob nkawd tuaj nkawd dag peb. Tuaj nkawd dag ne, kom Qhib Koob nram ntej nkawd dag li thiab na. Qhib Koob nkawd puas yog pem tsev? Tuaj ob niag ko na. Koj tuaj koj tuaj tsis tau txog xwb os, koj lam dag peb xwb os. Koj ua lub tos nco tshwm plaws peb hu tsis yeej xwb os. Ua ntawd koj dag tias tsis paub li, koj tias nyob pem tsev li pem tsev li koj hais xwb. Ua ntawd. Tag kis no twb maj npaj qab ncaws tuaj no tab sis hu rau tseem tias tsis tuaj no xyov nkawd dag. Zoo siab pog hnub nkawd tuaj txog qhov phooj ywg nkawd ces tsis qhia ces tsis paub ces xyov nkawd tuaj los tsis tau. Li ntawd xwb os, peb mam sib ntsib dua na.